Saya baca pertanyaan yang masuk melalui SMS. Ayah, kiban cara tahadapi suami yang pemarah dan beu sembahyang? Kepada ayah kami persilakan. Suami pemarah. Nyang pulo? Beu seumayang. Ha. Pemarah, peu keu tanyoe, peu keu gob. Nyoe tajaweueb gampang that, tapeubuet sagai nyang payah. Menghadapi ureuëng nyang hana gét akhlak, deungon gét akhlak. Pemarah kon bak teumpatnya, maksud jih kon pemarah nyang geuyue lé Allah, nyan jeuet cit. Tatinggai beungéh bak teumpat geuyue beungéh lé Allah, nyan dosa teuh. Nyoe bak nyang gét nyang neuyue lé Allah beubèk beungéh, tapi beungéh. Tahadapi ureuëng nyang brok akhlak meunan, kiban cara hadapi? Tahadapi. Nyang keuh beureuek saba. Meukiban beureuek saba. Jra teuh. Meunyoe deuh ureuëng mita pahala, bupu jra teuh bak jra nyan geumeurumpok pahala. Kadang tatamong lam syeuruga sitok bak tahadapi-hadapi pasangan nyang memang jahat. Hék that bak tasaba. Nyan mantong hadapi. Hana meucé suami, meunan keuh ngon, meunan keuh ureuëng lingka nyang brok akhlak. Nyang jelas, menghadapi ureuëng nyang gagal akhlak han mungken deungon akhlak nyang gagal. Nyan meunyoe meusapat mandua boh hana akhlak, nyan paih teumon. Nyan lagée apui ngon bensin yue. Nabi geuhadapi phon singoh akhlak. Meunyoe kon na akhlak Nabi, han geuhadapi ureuëng jahiliyah. Karena sempurna kebaikan akhlak Nabi, seburuk apapun ureuëng nyang geudakwah, geuhadapi. Ya. Sabab ureuëng beungéh nyoe ureuëng hana saba. Salah satu ureuëng hana saba geubeungéh. Hai, hana saba meunan han ék theun kan? Han ék peutheun droe bak hal-hal nyang baik. Han ék kontrol jiwa. Termasuk gara-gara han ék, hana sabar, lost control di dalam emosi. Menghadapi ureuëng nyang hana saba, harus leubeh le saba. Menghadapi ureuëng nyang saba, adak kureueng-kureueng saba dah hana peue-peue, hana tapeureulée lé that saba. Hai ureuëng gét keupeue saba raya that meunan tadi. Peue payah tasaba tahadapi ureuëng gét. Ha. Menghadapi ureuëng nyang jahat akhlak, berhubungan dengan ureuëng nyang buruk akhlak, harus lebih banyak akhlak. Han mungken bak nyang brat brok akhlak tahadapi deungon akhlak nyang meunan-meunan. Até, keuma teuh, reuloh teuh. Tanyoe-tanyoe ureuëng ikot teugiring. Man masalah geuh nyang seumayang. Kapasitas seorang istri bukan pemimpin bagi suami. Paling berhadapan dengan suami nyang han tem peubuet kewajiban atau geupeubuet maksiat, kapasitas amar ma'ruf nahi mungkar. Kon tanggong jawab seorang pemimpin. Meunyoe sidroe istri han ék geupaksa, han ék geuajak suami, dan hana mampu geupaksa, terjadi akibat kehancuran hubungan suami istri, hana membuat istri nyoe berdosa. Meunyoe jeuet geupeugah beugét-gét, nyan wajéb peugah beugét-gét. Meunyoe jeuet geudhôt bacut han beungéh suami, kadang-kadang suami-suami takot istri. Jeuet geudhôt-dhôt bacut hana peue-peue tundok, nyan payah dhôt. Tapi bék keu karu ujong teuh. Bék beungéh geuh, bék timoh fitnah laén nyang leubeh besar. Tapi tugas amar ma'ruf nahi mungkar. Teutap nyan wajéb. Karena na keumungkaran di sekeliling geuhnyan. Persis lagée tanyoe rakyat na takalon keumungkaran peumimpin. Nyan hana wajéb sampai Koh takue tengok-tengok nyang hana wajéb. Ha. Walaupun jeuet peubuet, tapi hana kewajiban. Ha. Tetapi beda apabila si istri hana seumayang. Nyang meudaleh keu suami karena pemimpin. Karena apa? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Wajib. Maksiat istri akan imbas dosa jih keu suami. Karena suami adalah petugas yang ditugaskan oleh Allah untuk menyelamatkan istri dan keluarga dari api neraka. Nikah nyan kan ata ajaran Islam nyan. Nikah nyan nyang keu sidroe jeuet keu peumimpin, sidroe jeuet dipimpin. Untuk lahé rakyat lom inan. Peue tugaih? Selamatkan keluargamu. Qu dirimu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Harôh lakoe nyoe intat peurumoh, intat aneuk, beujeuet keu asoe syeuruga. Ba ka dileubuet hai phon droe ilée, ma kadang meudroe teutan, ke? Bai tapike nyoe meudroe teutan. Ini intat-intat droe u syeuruga, ka toe lé keudeh nuraka. Bak tameukat-meukat ka keu nuraka, bak tajak-jak u blang ka keu nuraka, bak tameugaul ka keu nuraka. Tetapi tugaih jih lagée nyan. Karena pemimpin rumah, pemimpin Islam dalam rumah tangga adalah suami. Pemimpin umat Islam dalam rumah tangga. Pemimpin Islam nyang leubeh rayeuk laén lom, lagée nyan cit tugaih. Beutugaih Rasulullah, beutugaih lé. Kan ka gapike nyoe kiban cara bék deuk. Kan nyan tok, nyan keumaslahatan itu. Maslahah muslimin. Teupike beuseuhat ureuëng Islam, bék deuk, beupat. Penting. Tapi leubeh penting lom, beuseulamat dari neuraka, beutamong syeuruga. Meunan masa kekhalifahan pemimpin umat Islam masa khalifah. Ha. Nyoe uroe nyoe hana lé. Lam rumoh tangga ilée hana pemimpin Islam. Ai pakon, dari phon memang hana siap untuk pemimpin Islam watée peukawen. Boh inoe, peue gaya peukawen uroe nyoe, peue ka seb syarat pemimpin rumoh tangga? Nyang dipimpin han seb syarat dipimpin, keu rakyat han seb syarat, keu pemimpin han seb syarat. Hai peurumoh jeuet keu rakyat ilée phon. Tawaki dah, han seb syarat. Pemimpin han seb syarat. Pertama, ileumé rumoh tangga nyoe hana kan? Peue mandum nyang peukawen uroe nyoe tamong nikah geudoh ileumé kehidupan rumoh tangga. Muasyarah, hak dan kewajiban suami istri. Adab-adab etika muasyarah pergaulan rumoh tangga. Ha. Kiban cit ukuran jih. Nyoe ka jiteuoh mita eumpeuen, ka jiteuoh bi eumpeuen, dan watée tapeukawen na aneuk, ka jeuet peukawen. Ya. Dan sagai. Keuneuk leubuet hanalah lahir pemimpin Islam dalam rumoh tangga. Pajan lahir Islam menjadi sebuah masyarakat? Nah. Ma meudeh ka beuna ilée. Nyoe ka aneuk peukawen. Nyan ureuëng chik peurunoe ilée keu aneuk nyoe ileumé rumoh tangga. Nyan rasa peureulée ileumé peulai. Hasé hang madang jak jok sikula. Ileumé boh sikula, boh kai sikula, ileumé nyan beuna, nyan nyang penting. Boh keupeue teuma kai, inoe ka 12 boh glah jak sikula. Meukeulakoe hang glah. Meukeupeurumoh gohlom glah. Watée dakwah tanoh peutupat, nyang salah ureuëng laén. Hai dia teungku kan biasa rayeuk. Dia terus masalah jak bak teungku. Lakoe peugah salah peurumoh, peurumoh peugah salah lakoe. Mai droe hana salah, ilôn hana salah. Lôn lakoe ilôn hana salah, meusidroe dan salah. Yang salah orang lain. Karena apa kan? Hana kembali kepada aturan. Padahai peugah lé Allah, "Idza tanaza'tum fi syai'in faruddu ilallah war Rasul. Apabila ka konflik, kembali kepada aturan Allah. Hinan ngon nyan rumus peuteupat. Nyan pih hana umat. Aturan mak hon droe maséng-maséng. Nyang meukeunong bak droe maséng-maséng. Ya keuh hana hadir agama Islam tidak hadir.